Edukasyon, aksyon! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Kong Joey? Ako na pala. Okay. Sige. Kita naman, ano? Pagkatapos ni PM Henry. Kita naman. Mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Bueno. Diyos maray na hapon sa Satuya, Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. Aldaw na Webes. Petsa 17 na po kan bulan na Hunyo 2021. Sangaran po ni Congressman Joey Sarti Salceda kan ikaduang distrito kang probinsya ni Albay. Sangaran po ni Kuya June diyan sa Control. Aga po si Councilor Nong Dawal kan Manito. Kasabay niya ito sa pagkatod kang programang ini ang satuya pong pagiriba dyan sa 2D Congressional Office sa panginginot po ni Chief Operations Officer Justin J. Bolaños. Kasarabay po sinda Sir King Rinaldo the Weatherman. Kuya Moon Dain. Siringman po sinda Sir Willie Esplana, Pading Toots Di Solo, Sir Ian Buena. Siyempre, yaon man dyan po sa opisina si Jos Barcelon with Carla Briones and Jean Rose Andes. Kasabayan sa muya po mga muses, sina Ate Erika, saka po si Ate Hazel. Kasubago paghapit ko dyan, yaon duman si Arnold Ramirez Lorcha, pero sa mga photographers sa grupo po ni Sir Dombar Morales, si Sir Paulo Manalo, garuyaon pa dyan sa partikan na Rapu-Rapu Albay, ha? As kasabay po siya duman sa grupo na nag-didistribuer kan mga materyales para po sa Adapt a Chapel Project ni Congressman Salceda, pati po kan pitmaster asin man ni Attorney Caroline Cruz. Kami po nangungumusta si naglalaom na kamusana sa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Ano ba siguro sa tuya, nagmimerienda na, ano? Garong masiramon po ngunyan ang mirindalan Kuya June at Chakuy. Dyan baga po sa Luzon Bakery, masiramon dyan ang Chakuy. Tapos suyan bagang kapibaga na Barako, masiramon yan ngunyan na pagkahapon. Sabi sa kuya kaniba, natang eta mainito ng panahon, nagkakapi ka.
tanya ko, kung taglipot bagan, nagkakaon ka man ki ice cream. Palaliyo man sa nayan. Bago ko po malingawan, ang samuya pong pagtao ni na Diyos Mabalos. Sa mga frontliners niya to, lalong-lalo na ang mga healthcare workers na padagos po na nagtatawkan sa inda pong serbisyo sa mga namamanwaang Pilipino, tangani pong makalikay. Digdi po sa pananalasa kan COVID-19. Thank you very, very much. Sa saindo pong panahon, sa saindo pong kakayahan, siring man sa saindo pong pagmangno, concern sa samuya. Kaya sinasadul niya to ang satuya po mga kaimanwa na tanganing mabalsan niya to ang sakripisyong inikan mga frontline workers o mga frontliners. Yaon po ang samuyang pagsadol na tabi man, please. Sundon ta sa natabi ang minimum health requirements or protocol sa paglaban po sa COVID. Yan po dakulao na kontribusyon niya to. Tangani po, maibsan man po ang kapagalan siring man ang kahaditan kan sa tuya po mga frontline workers. Padagos man giraray na magsulot nin face mask, siring man po nin face shields kung kinakaipuhan, pati na po ang pag-mantinir nin physical or social distance sa hasta 2 metros. Kaya ang paghugas po kang kamot, sa paagi po nin tubig, siring manin sabon, o di kaya iyan po ang pinag-aapod niya tong hand sanitizers. Diyan po mailing niya to kung gaano, ang labi-labing importansya kan tubig sa panahon po ngunyan na nakikibaka tayo laban po sa pandemic. Naisip niyo ba yan? Yung mga nandyan po sa PhilHydro at saka sa LCWD? Naisip niyo ba ang kahalagahan, ang pagiging esensyal ng tubig sa labang ito kontra COVID? O baka naisip niyo lahat lang tubo? Puro sa natubo ang sa indo pong naisipan. Very, very, very essential po na pag ika nag-venture ni negosyo. Halimbawa, digdi sa DCGB. Correct me if I'm wrong, tabi Kuya June. Digdi po sa DCGB, ang pinakapuso kan arog kay ni pong negosyo is the transmitter. Bakoyo po, Kuya John? Transmitter. Kaya bagan mga estasyon, may mga piga-apod na backup transmitter, siring man backup generators or standby generators. Kaya yan ang mga importanteng ikipahe as in ingredientes sa arog po kay niong negosyo as in serbisyo publiko. Kaya bagan DCGB, mas nga ni baga pigrarapunggas kita nin bagyo. Sige mangrare ang bugawa kan signal kay niyo, kan broadcast. Taigo kan mga arog kayan ng mga standby equipment. An auto, dapat ang auto, bago mo padalaga nun, igwa ka nin reserbang gulong. Di ba? Igwa ka nin kung ano may handa kang flashlight. Takon marautan sa imong electrical connections dyan sa auto, nagbiyay kang bang, igwa kang flashlight. Mahirap bang intindihin nyo? Kaya importante ang tubig. Garo bagatabi ang siyudad ng Legazpi, garo binubugtak nindo sa alanganin. Yung pagiging livable city, kung arog ka ng serbisyo sa tubig, nako. Speaking of tubig, dakul po ang naghapot na mga bisita niya to di sa Legazpi. Kung ang tubig da di po in tap water, kung nainom.
Dahil po ako nakakasimbag kayan, dahil man kinakakasimbag sa tuya, sabi nga ni kayan, klarado, kung pwedeng inumon ang tap water. Naramdaman ko lamang sa amigo kong miyembro kang board kang LCWD. Sabi ko dyan sa indong boardroom, pigi inom nindo, yan na. Arog ka noon arog ka pigi inom nindo. Tapos vision statement dyan sa opisina kan water district. Dahil ko na nahiling. Hay natabi ito pala sa indong vision statement dyan na nagsasabing ang sa indong vision iyo po natawan, pabulusan ni na supisyente, malinig, potable, drinking water. Pag laob mo dyan kito, mahiling mo pag mabayad ka baga sa imong bill, matangadan mo dyan ang sa indang vision statement. Ano po nangyari kay ito? Oy, dyan palan po sa Rapu-Rapu Community o Rapu-Rapu Community College. May nailing po ako, dinaagyan ko po sa wall ni Congressman Joey. Yaon digdi. RRCC. Tuition of 1 million being processed now. Ayugon mo. Nambut sabi yung kaniyo. Sabi nga ni kan, kwarta na ini. O yun po, so free tuition baga po sa irarom kan universal access to quality tertiary education. Naan mayor pong padrino kayo niyo po si Kong Joey. Sa pinagpaprocess na tabi, ini pong tuition fee dyan po sa Rapu-Rapu Community College. What sabi yung kami nagpaprocess na po, pirang lakdang na sana or tangga, check na po iniyo. Pira iniyo, 1 million. Pira daw na estudyante na no. So anyway, inda dyan sa iba pa mga community colleges, kung nagpa-process naman kan sa inda pong mga tuition fees. Disisays minutos makalis na po ang alas 4. Anong yung pag-uristorya niya tungo niya? May mga retirado pong soldados o yung mga military uniform personnel na gustong maaraman kung ano databi itong pinagbabareta na ano ngaran kayo ni? Mga reforma sa iraron po kan House Bill 9287 o ang Saving the MUP Pension Act na pinagpadrinuhan po ni 2nd District Albay Representative Joey Sarti Salceda na ang mayor po na katuyuhan iyo ang ayuson ang sistema kan pensyon kan mga ini po mga retiradong soldados niya to. Mataod-taod po ang detalye kayo pag-uray ulayan niya to para mientras ang samuya pong pagtaonin na pangungumusta sa mga parantabay niya to dyan sa Rapu-Rapu, sama nito, lalong-lalo na po dyan sa Malubago Resettlement Area. Nayaon po dyan sa Barangay Manumbalay, Manito Albay. Kumusta na po kamo dyan? Yaong kita dyan kasubagong aga, mayon. Mala nga ni so iba na abutan ta duman, nagluluto pa kan sa indang pamahawan. Dyan kay, Yus. Maray na apon sa imutabi, Yus. Siyempre di po sa syudad ni Legazpi, maray na hapon, aram ko po na pararias kita ngunyan dahil pa nagkararigos gayod. Higwa po kita ngunyan ni pigaapod na Paarangtudan Festival.
Parang Tudan Festival digdi sa siyudad ni Legazpi, courtesy of Phil Hydro. Kung bakong Abanico Festival, nadagdagana, parang Tudan Festival. Bata digdi baga sa, hindi ko lang kung sa ibang barangay ka na digdi po sa Urban Legazpi, kung igwa pa kan suya ng mga pigaapod na pitsil. So water pump baga na garo pitsil. Garo bihira na ako makailing kaan. Tadati ka ito, dyan nga ni sa may, dyan lang sa may samuya sa ibong sana ni na Director Edwin. Igwa ka ito dyan ki mga water pump, mga jetmatic pump. Pero dahil ko nagka-erlingon niya na. So ano po ang pigasahan tabi nindo na pagkuhaan ng tubig kan mga residentes na nawa ranin supply ng tubig. Maray kayo ito kan medyo matubig-tubig paan salog. Giga ko dang kunin na PC and balde, pigtutuntun ko dyan sa tulay. Nakakakwa kita nin maski pandagunas man lamang kan sa tuya po mga ano nga rin kani, comfort rooms. Ngayon nag-arapot, sisengin ang ganakan sa imo ngayong mystery tune. Now how shall we sing the Lord's song in a strange land? That the wind carried us away in captivity. One po, kaput-kaput ko po so mga numero corresponding duman po sa mga nagsubitir ng tamang simbag. In a strange Ang tamang simbag tabi kan sa tuya pong mystery tune, iyo po ang pipit. Ang singer po si Pilits, si Pilita Corrales. Na ina ni sisingan nito si Jackie Lublanco. Na naagum ni Charlie Davao. Charlie Davao. So akin ni Charlie Davao. So ang pipit by Pilita Corrales. So ang tama po na nakasimbag, iyo po sinda Jocelyn Acero. Matagas ini, Acero. Dyan po sa Ginubatan Albay. Siring man po si Ginaline Biherano, kan Baklayon, Bakakay Albay. there we sat down. Pantulo po si Darwin Blando. Dyan po sa Purok 6, Poblasyon, Rapu-Rapu, Albay. By the rivers of Pangapat si Jonalyn Bernal, kan Basod Bakakay. So nanggana ini kan previous raffle niya to, previous na sa tuya pong paukod. when we remember some. Paki-inform daw tabi sa ko, Jonalyn, kung na-receive mo na itong pinadara kong load. Pinadara ko sa imo ang PIN number. Ang panlima, iyo po si Darnis Jade Parlero, kan Kalsada, Ginubatan, Albay. Si Bien Robles, dyan po sa FB, tama po ang sa imong simbag, kaya lang wala kanin address. Ang sabi baga niya to, so pangaran o title kan kanta, so artista o so singer, sungaran ka nagpadara pati apelyido, siring man po ang address. Di po ba? Ganyan ba yung natin, instruction natin? So, just follow the instruction. Simple yun man sa nawaga po, no? Ano bien? So, sabi nga ni kan amigo ko, dyan sa Kapitolyo, better luck next times. So, better luck next time. Better luck next times. So marapol kita, ha? Uya po ang numero, ang tiniripon, tiniripig, and lilis kayon ko po digdi, tangani po na maaraman niya to kung sisay po ang maswerting ng gana among those who answered correctly. Duman po sa satuya pong mystery music or mystery tune. Choo-choo train, a-chucking down the track. Gotta travel on, ain't
Pagurulayan man niya to dyan, ito pong sarupang lakdang ni Congressman Joey. Ini po sa lado kan mga edukador niya to. Sa mga private education institution. Iyo pong manungod po sa pagtao po ng tax incentives. Hilingon niya tumatawad-taod kung ini pong increase. Ini pong increase na gustong ipasunod kan BIR. Kung pira pong porsyento as in bilang kan mga trabahante dyan sa sektor kan edukasyon ang maapektaran. Mataod-taod po yan. Okay, sumapili na po kita ni saro pong entry. Mga numero sa na po niya unig di o. Iga po ako nin 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nata ngaya 6. May saro po dyan na blanco. Pero kung ang mabulnot niya ito sa blanco, siyempre dahil nanggana. Kaya mabulnot grare kita kisaro. No, wag kayong kidit. Dahil mahadi. Bakong iyo maniton nyo at maniton yung Balmedina. Uy, dyan palang kasubago sa may relocation site dyan sa Manumbalay. May nakadakop ning dakulao na tagip-tipon. Masira mo nito ko si do. No, di, sudaradarang kwarta ko, 90 pesos. So, kilo dagar, 280 dito, times 3. 280 times 3, mga piraya, naabuton mga 800 plus a day. Kwarta ko, 90 pesos. Malangan ikan pagkaon ko dyan sa pamahaw dyan sa Bangkirohan. Dyan kay Sanoy. Maray napon sa mo Sanoy, Pading Sanoy, Kanya. Paglaog ko duman sa karinderiya. At ngayon, basaw mo na ko sinanggana. Alat ko na. Paglaog ko duman sa karinderiya ni Sanoy, ang sinabi ko tulos, ano niya ako ang pwedeng makaon ko kan 90 pesos? Nakul na ngayon, sir. Nagkaon ako dyan, so sinabawan bagang masiramon baga, Kuya Jun. Sinabawan, piga po din ng putsero, sarong maluto, 60 pesos lang. Uyugun mo. Okay, mapili na ako, ha? Puro ta daw ining nasa tahaw, aber daw, onin na po, okay na ako na ha, nailing nindo, green, ano do na numero ini, tadadam! Love is a burning fire, stay, 'cause then the flames grow higher, babe. Don't let him steal your heart, it's easy, easy. This game can't last forever, why? We cannot live. Okay, ang sa tuya pong nabulnot is number, ano nailing mo? Nailing mo tabi ni Kuya John? Anong numero? Pasabutado ako. Tayo nailing. Arias pala ito, may telescope yun, ha? Anong number niya, Oberdaw? Only love's paradise. Oh, she's only looking to me. Louie, Louie, Louie. Oh, she's only looking. Anong number, Noy? Number 4. Ilingon tada ko siya number 4. O dahil ko pala nabasa si Kuan. Ang number 4 po, aba, maswerte yun ini. Ha? Maswerte yun ini si Jonalyn Bernal. Dyan po sa Basod, Bakakay, Albay. Congratulations! Kalaton mo po ang sa imong 100 peso load. Oh, come and stay by me forever.
Pagkatapos po kan sa tuya pong pagpapabisto, On pretending that matukar na po kita kan sa tuya pong mga issues kunyan, mga informasyon. don't let him steal you. Pangani pong madagdaganan sa tuyang karaman sa mga nangyayari sa kapalibutan. Can't you see? 30 minutos makalis na po ang alas 4. Mapadagos kami pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Ako na naman. Natatagal po daw kayo na ako. Dahil pa ako sanay na natuod kayo kansuan ito. So, manok na pula. Oh. Ini natatagal po kita. So anyway, bago kita magtukar, uya po ang satuyang mystery music kunyan pong Huwebes. Ba'y nagtataka sa aking mga kilos? Parating na sa bahay, di na nagpapakita, di na nagtitiparo, nanunood ng sine, di na namamasyal sa magsaysay. Ako'y may karanasang hindi malilimutan. Noong isang gabi nagkasunog sa palengke, ako'y nakisali sa mga nakiusisa. Biglang may pumutok at nagkagulo-gulo, dagan, dagan, dagan. Mga tao'y nagsigawan. Mabuti na lang at ako'y nadapa at naligtas sa pinsala. Pagkat mahirap ang umilag sa shrapnel ng granada. Kapag ika'y tamaan, labas ang iyong bituka. At kung ika'y swertehing dalhin sa ospital, asahan mong ikaw ay dead on arrival. At ganyan nga ang nangyari sa aking katabi. Ang balak niya'y tulungan ng mga nasunugan at napaagala nga ang kanyang gantimpala, 1 libreng tiket sa kalangitan. Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, ito ba ang inyong kagustuhan? Iilan na lang nga ang mga matitino, sila pa ang tinatawag nyo. Diyos ko po. Kaya mga higala, kundi mahihinto itong uring katuwaan na di naman biro. Inyong mapapansin sa kadugay-dugayan, unti-unting mauubos ang dabawenyo. Pastilan, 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 sasabihin ng buong bayan, ang siyudad ng Davao ay wala ng tao, ang Davao ay sementeryo. Di ko, di ko, di ko, isa lang ang aking buhay.
Okay? Kung gusto So yan po sa Tuya Mystery Music. Kung yan pong Webes. putuli Ano po ang titulo kayan? ay agay. Si Saya nagkanta. Isa lang, Ipadara po sa kuya sa paagi po ng text message. marami pa akong gusto. Kasabay po sa indong address. Huwag niyo munang So nag-apod tabi kung pwede duman sa Facebook. Ang problema po sa Facebook, late at sa indo pong late mag-abot sa indo pong simbag. Lalo naman po ito sa gustong i-greet duman o mag-shout out. Talaga pong late ang dating. Dahil po sa, siyempre, maluyagid sa tuya pong internet facility. Kaya medyo nade-delay. Okay, so yan po ang sa tuya pong mystery music. Ngunyan pong aldaw. Titulo, singer, pangaran, apelyido, address. Okay? Sige. May naagian po ako digding naagian po akong sarong informasyon. May relasyon ini sa problema niya tungo niya digdi po sa siyudad ng Legazpi. Saro pong surat by a certain Randy Estrellado kan Maynilad. Naka-address ini kay Congressman Pido Garben. Simple man sa nadidiong mensahe. Kung nga tatay gwapo nin siring kay niong pagkawara nin serbisyo nin tubig. Dahil databi dahil nagbabayad ang Legazpi City Water District. Paapot siguro ka muna tangeta nagbabayad dyan sa Philhydro ang Water District ang siyudad ng Legazpi. Philhydro kaya sarong kumpanya ini na ang trabaho niya particularly di po sa siyudad ng Legazpi, yung rupupunpuan na tubig dyan sa Yawa River. Pagi yun duman sa indang mga ekipay, tanganing malinig na daa. Bago po, pagi yun dyan sa sistema kan Legazpi City Water District. Buot sabi yun, ang Philhydro ang minasupsup kan tubig duman sa source, lilinigo ninda, and then ipapabakal duman sa Water District na yung ang ma-distribuer sa mga harong-harong. Kaya kung dahil po nagana ang Philhydro, araw kan mga nakaaging aldaw sa gudgunyan, dahil man po o kulang po ang supply ng tubig kang Water District. Kan mga panahon, ang Water District mismo, iyo ang nagsusup-sup kan tubig hali dyan sa mga spring. Dahil kung masabutan, kung nga taluminaw sa eksena ining Philhydro, basta ang sabi ninda kay ito, marahin na databi ang serbisyo kan tubig digdi sa siyudad ng Legazpi pagyaon na ang Philhydro. Pero sa nangyayari ngunyan, karo lugod nagdadagdag lugod sa tuyang problema. Di ba? Tapos pag-arog kaya, maski sa, alimbawa, para rigaton kanin nin sira. Sa habang nagdadakol ang kamot na nagakapot sa sira, naglalangkaw ang presyo. Di ba? Araw kaya ni. Hindi ako sa nakod nga tataabo na mag-sup-sup nin tubig and water district hali mismo sa source. Dahil sindang kapital, baga sabi digdiyo. Kasabay databi kan tawag dito, kan programang ini, ang sabi niya, nagkaroon po since January 2019, nagkaroon po ng suliranin sa pundo ang Philhydro dahil hindi nakatatanggap ng kaukulang bayad para sa serbisyo na dinideliver nito sa LCWD na tanging pinagkukunan ng pundo para makabili ng chemical para i-treat ang tubig at kuryente para patakbuhin ang planta. Dahil sa kakulangan kan pundo, kinakaipuan databi na pagkasyahin ang anumang mayroon sinda na kwarta o pundo at nasakripisyo ang mga ibang bagay tulad ng maintenance sa mga bomba na kailangan para di tumigil ang serbisyo. Para ba sinasabi ng Philhydro na hindi namin ito kasalanan kaya hindi kami nakakabili ng reserbang bomba at saka standby generator na nasa kondisyon kasi hindi naman kami binabayaran ng water district.
ano po ang kasalanan ng taong bayan diyan? Ha? Ano po ang kasalanan ng konsumidor ng water district diyan sa problemang yan kundi kay binabayaran ng water district? At saan napupunta yung pera? Pero ang sabi po ng water district, yung PhilHydro pa nga yung may utang kasi ang ururon pala 100% dapat ang isupply nindong tubig digdi sa Legazpi. Yan nangyari, garo 60% lang. Di may restante man agad na 40%. Kunin tabi kan water district, itong 40% na ito, sobra-sobra pa nga ni. Ang naibayad kan Legazpi City Water District. Kaya ang naglulos na may utang lugod, so PhilHydro. Dyan po ang deadlock. Yaon po dyan ang problema. Bakit ang problema nindo nagsakripisyo ang konsumidor? Saan po mababasa yan? Na pag nagka-problema ka mo, ang magsusuprir ang konsumidor. Sabi nga ni kanamigo kong paratindanin baduya, ako nga hindi ako nagtapos nin masteral sa mga business administration courses na yan. Pero nakasurvive nga ako maski may kakompetensya. Yan nga mga yan. May mga masteral degree pa yan. Kung minsan nga nag-aradal pa sa abroad. Pero nalulugi dahil kakompetensya. Nahiling mo na. Malibungan balanak. So maray na puntabi sa mga pensyonado kan Armed Forces of the Philippines. Asin iba pa mga uniform personnels. Kan nakaagi pong aldaw, inaprubahan na po sa kan House panel ang mga pinagsararo po mga substitute bill, tangani pong papusugon, patatagin. Tagalogong tada nita, garo may nagdadarog man sa tuya bako lang ng mga Bicolano, no? May mga nagdadarog sa Masbate, diyan po sa may Northern Samar, diyan po sa may parte Candil Gallego na mga Tagalog ganyaon diyan. Kadaklan sa may parting yan diyan sa Dil Gallego, pasiring sa may Kaima Bay, mga taga Batangas po, mga Batanggenyo, diyan kami kayo nadali na sabi sa mga, sabi ko nangangabayo sila sa Kalabaw nagkakabayo ba kita sa Bicol? Karabaw ang pigamit Naman sa hindi, pag sinabing kabayuhan mo, kabayo talaga. So inaprubahan na po ng House panel ang mga pinagsama-samang substitute bill upang patatagin ang pondo para sa pensyon ng mga kasundaluhan at iba pang mga nasa serbisyong uniformado sa ating bansa. Layon po ng House Bill 9287 o ang tinatawag na Saving the MUP Pension Act na inihain po ni 2nd District Albay Representative Joey Sarti Salceda na isaayos ang sistema ng pensyon kaugnay po ng nagbabadyang krisis kung hindi magkakaroon ng agarang reforma. Inihayag po ni Congressman Salceda na sa kasalukuyan ay mayroon po tayong 9.6 trillion pesos na unfunded reserve deficit ang MUP pension o 53.4% noong 2020 na magiging 66% ng target deficit sa 2035. Pag sinabi nating deficit po, kakulangan niya. Isinusulong po ni Congressman Salceda ang karagdagang disability benefits sa ilalim ng lilikhaing insurance system na ipinanukala na rin po ni 5th District Iloilo Representative Raul Tupas upang palakihin ang benepisyo para sa mga pensyonadong naging baldado o nagkasakit o natamaan ng bala o na-aksidente habang nasa serbisyo na karagdagan sa mga benepisyong kanilang natatanggap. So, parte po kang aprobadong bill, ini pong pinag-propose man po ni Muntinlupa City Representative Rufino Biason, si Rafi, na makasama na rin po ang ahensyang gaya ng PIDEA sa mga
uniform personnel. So, ambot sabihin mo sana po kay niyo na ito pong pension kan sa tuya pong mga uniform personnel, mga retirado, iga po nin paghadit na tibaad po maglupos na. Maglupos na kundi magkaigwa nin reforma. Kaya saro po sa importanteng ingrediente ka nasambit na pong batas, proposed bill, iyo po na matawan po nin kasiguruhan na ang pension system kan mga military in uniform personnel kasabay na po ang PIDEA, magi pong sigurado. Kaya pala susuro kong amigo na retiradong army, garo namang problema siya kan garo nga malupos na ngayon sa muya ngayon pinagkukuhaan kang pensyon. Dati baga garo upslide ito. Upslide. Ngunyan, inda ko na sa kung ano an basta ang saro po digdi sa parte ka nasambit ng proposed bill ni Congressman Salceda, yun po ang pagmukna kanyang insurance system. So, maugmang barita ini sa tuya mga retired personnel ta may mga karagdagan man pong benepisyo na igwa po nin konsiderasyon duman sa mga naging tawag dito, nagkaigwa po nin mga pinsala kasainda pong hawak durante po kansinda na sa serbisyo pa. Abot sabiyon, tibaad kun sa mga armadong inkwentro, nataritian, tinamaan kan balak ang kalabang, nabaldado, so may mga dagdag pa po padadakulaon ang mga benepisyong ini kan mga naging baldadong soldado. Okay? Sige. 16 minutos. Anong 16? 46 minutos makalis na las 5. Ngata. Natatabi na pundo ito. Oy, maray na pun palan kay Madam Teresita Hakubo. Ano mo po si ano ba ya? Si dating barangay captain baga dyan sa Victory Village? Si tawag dito, si ina ni Inday. Si Inday ya, on dyan ngunya nailing ko sa, siya dyan ngunya nag-star na sa Our Lady's Village. Si Inday. Mga pinsan ko ini, maray na pun tabi sa indo dyan sa Victory Village. Ano pa ngayang pag-uristoryahan niya to? Kami ngaya, igwang pig-uristoryahan. Kapag araw kaning oras, sige nang tiripon-tipon dyan sa mga, kuan baga dyan, mga crossing sa mga buro barangay. Pero magkuat tabi, magsunod man giraray tabi sa protocol. Okay, digdi kita sa sarong topic. Maray na hapon sa mga paratukdo niya to, mga teachers and non-teaching personnel kan mga private schools. Mga private schools. Bakulang digdi sa Albay, kundi sa bilog na Pilipinas. Nagahadit po ini si Congressman Joey Sarte Salceda na maabot da tabi sa 21,661 empleyado ang posibleng mawaranin trabaho sa mga pribadong eskwelahan huli po sa halangkaw na buwis na sisingilon kan sa tuya pong gobyerno. Sigun po kay House Committee on Ways and Means Chairperson
The same time, siya po ang congressman kan 2nd District of Albay. Maabot na palantabi ang total na bilang nin mga empleyado sa mga pampribadong eskwelahan sa bilang na 378,637. Sabi po ni Congressman Salceda, and I quote, "The income tax increase, if made effective, represent about 5.72% of compensation income, which could force the already dwindled private education labor force to shed another 21,600 jobs due to the tax rate adjustment alone." So inidatabi po na tinatarget kang BIR na increase around 15%, from 10% to 25%, so that is 15%. Represents databi 5.72% kan sweldo na dapat itao sa mga empleados kan pribadong eskwelahan. Meaning, pag linangkawan kan BIR and buwis kan mga pribadong eskwelahan, guguyudon ka ini ang 5.72% na pambayad sana, kuta na, sa mga empleyado kang pribadong eskwelahan. But sabi yun, since dahil na po ining 5.72%, ta sabay na iniduman sa ibabayad dahil sa increase sa buwis, this will result sa pagkatanggal sa trabaho kan 21,661 trabahantes. Tamay plano po baga ang BIR na itaas hali sa 10%, pasiring sa 25% ang corporate income tax kan mga pribadong eskwelahan, susug po ini sa naging desisyon kang Korte Suprema. Okay? So sinabi po ni Congressman Salceda na imbis databi itaas ang buwis, dapat lugod tugutan ang mga pribadong eskwelahan na mag-avail kan 1% tax rate sagkod po duman sa taon o sa panahon o sa maabot na Hunyo 2023 bilang tabang po kan sa tuyang gobyerno durante po kang pandemya. Ini pong 1% tax rate kasabay po iniduman sa mga provisyones kan Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprise Act o inimpigapod niya tong CREATE Act na ang mayorman pong padrino, iyo po si Congressman Salceda. So applying the CREATE rate until 2023 would allow these schools to save an equivalent of 3.43% of compensation expenses, which could help them rehire at least 12,996 teachers at the start of the next school year. Kung i-apply databi ining 1% na ning tax rate or tax incentive, makakadagdag databi ini nin sobra sa 12,000 na mga paratukdo na i-absorb kan private school sa masunod na school year. So, sa presente po, nag-presentar na o nag-file si Congressman Salceda nin saro pong proposed bill, nag-file in bill, tangani pong maibalik sa 10% ang buwis na ipapataw sa mga pribadong eskwelahan imbis na 25%, asin tugutan po na magkaigwanin 1% tax rate
ini pong mga pribadong eskwelahan. Kan nakaagi pong Lunes, Hunyo 14, nagibo na po ni na pagdangog o hearing ang komite ni Congressman Salceda manungod po digdi sa nasambit ng panukalang batas. So you think you can stop me and spit in my eye? So you think you can love me and leave me to die? Oh, baby, can't do this to me, baby. Just gotta get out, just gotta get right out of here. So nagaputabi ining si 1822 manungod po da sa allowance, pinangakong allowance para sa mga tanod na nagbantay sa mga boundary. Sige po ta sa aga, igwa po nin full council meeting an MDRRMC sama nito. Ihapot ko tabi ni ano. Okay, o yan po ang mga nagsirimbag duman sa satuya pong One chance, nothing. duman po sa tuya Mercy Mystery Music. Ang title databi is Dead on Arrival. Dead on Arrival, DOA by Joey Ayala. Hali po ini kay Jude Barnuevo dyan po sa Bunot, Legazpi City. Maray na po tabi sa mga parantabay niya to dyan sa Bunot. Dead on Arrival by Joey Ayala. Ilingon ta kung tama niya, no? Maraman tayo niyo sa maabot na Sabado, Pizza 19. Okay? Yatabi, thank you very much, Jude, sa imong partisipasyon. Abangan ta na lang po sa Sabado kung tama o salaan sa imo pong simbag. Ay si Willie Balmaceda, dahil na maulit ito tabi na na sa tuya pong Mr. Music Dahil na maulit. Something strange in the neighborhood. Sabi ni Katsupoy, sukuan kayo niyo so itong talakitok. Ang tulong kilo 840. Medyo parang kwarta ko 90 pesos. Masiramon ko tayo ito kusidoon. Masiramon kusidoon ng talakitok. Buot sabihin, dyan sa may tangod pa lang kan manumbala, may arog pa kang kadarakulang sirade. Ayan po ang saro sa mga gusto man yatong tawanin focus. Sa tabang po kan Rotary Club of Legazpi West. Sina Dr. Alan Shapira, si retired Colonel Rolis Guerra, si Chief, kauman dyan si Mr. George Nakano, siniba pang mga taga dyan po sa Rotary Club of Legazpi West. Sa inda pong expansion program para po sa Fish and Marine Habitat Conservation. Sa maabot pong Miyerkules, bisita na niya mo yan sa Samuya pong sesyon. Ang grupong iyan, tangani pong ipresentar nindaan sa inda pong project proposal or concept para po dyan sa expansion ninda. Ang aram ko po, nakafocus ninda sa conservation efforts para dyan po sa mga seagrasses as well as yung mga, ang tawag dito, yung bahura. So, thank you very much po dyan po sa grupong yan. Also with BEMRE dito, kan ICRMU Legazpi. Taan man ito baga po, kasabay at dyan sa Albay Golf Conservation Program. Ano pa nga yung pag-uristorya niya to? Daina, taon minuto na sana. Kumustaon ko na sana si Charot Ardales, si Riman po, si Manay Mili. Si Charot dyan po ini sa Sipi, Daragalbay. Si Manay Mili Bitangkor dyan po yan sa... May tubig tabi ka mo dyan, Manay Mili. Makikarigos lamang kami.
Siring man si Primong Vicente Balyaran, maray napon man si Pading Lito. Siring man ang sa itong mga parang tabay dyan sa Malangto, Nagot-got Manito Albay. Kay Chapas na Martisyo. Uy, maray napon palan kay Inso. Kay Lawrence Martisyo. Dyan po sa Sitio Bunga. Pawa Manito Albay. Dahil ako nakapasyar pa dyan sa imo sa bunga. Bay sa data mga ano sa Roma dyan ako. Kuan kaya baga ka nagkaigo kita ni mga nagkapirang kaso dyan ki COVID sama nito nagpositibo. Ansayin do pong lingko dahil nang unang nagpararabas dyan sa mga buro barangay. Mari na po itong nag-iingat. At kung bako man ikan maulakitan, tibaad kung ikan makaulaki. Yan ang problema tayo. Kung minsan ang nag-iisip ta sana so sa diri ta maulakitan pero dahil niya ito pig-iisip na baad makaulakit man kita sa iba kaya dahil kita nagmamask dahil nagsusunod duman sa protocol. Sa liwat ang pangapudan niya to sa PhilHydro tapos ang makairak man ini ang LCWD na tuktukan biyong nagkagaro na kinurunot pero ang nagka-problema po ang supplier ng tubig na iyo po ang PhilHydro. Dapat magkakamo kireserba dyan. Reserbang bumba, sabi nindo. May reserba. At kung araw ka na nagka-problema, salpak tulos. Bako na ma-order ka pa kung sain-sain. Ano yan? Ano ang opisina nindong yan? Garuso, kiko-kiko na auto shop. Papayray ka kan sa imong auto. Ika pa nagpaparanap-hanap kang pyesa. Kung minsan makaamo pang pyesa, so ano nga kani so apod ba kayan so imitation. Sige. Kaunin na si direktor bata, mainit man ang payo kayo dahil man nagkakarigos. Baka nun sikada na kita kandig diyo. Sa ngaran sa liwat ni Congressman Joey Sarte Salceda kan Segundo Distrito Canalbay. Sa ngaran kan mga pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Masira mo talaga ang chicharon dyan. Masira mo dyan ang chicharon sa 2D Congressional Office. Sa ngaran ni Kuya Jun sa control. Hindi po si Kagawad o Councilor Nong Dawal kan Manito Albay nagsasabing mapasaindo ang katuninungan ng kagurangnan. Param, bye-bye. I love you so much. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACE 051 CA number 071 series of 2020. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay.